Mana sih nih orang? Kebiasaan banget, apa-apanya lama banget dah. Janji habis maghrib di sini. Udah malam kagak nongol-nongol. Keburu hari Senin dah ini mah urusannya dah. Lu udah lama, Mit? Bujuk, lama banget lu, Bang. Tidur lu ya? Gue mau udah siap dari tadi, Mit. Cuman pas lagi mau jalan, suruh ngayak beras dulu sama mama gue. Bujuk kayak anak perawan aja lu, Bang. Yaudah deh, yuk berangkat. Ntar dulu, nunggu Boim. Hah? Nunggu Boim? Emang dia ikut? Iya, gue suruh janjian juga di sini. Yaudah dah, tungguin dah. Ngap gue, Met. Lu punya badan kebanyakan lemak itu, Bang. Ini juga bersyukur, Met. Yang penting sehat. Au ah, lap. Lu ngapain kesini? Takut gue, Met. Iya lah. Udah duduk sini dah. Udah mau jalan, Him? Iya nih, Ki. Mau malam mingguan. Udah datang belum? Ganteng juga cucu gua. Walaupun gua yang bilang. Bujuk dah, aki-aki kalau ngomong suka jujur gitu. Bikin seneng ke cucunya. Ya udah deh, sono jalan. Gua mau ngopi dulu. Ya udah deh, Ki. Oh ya, Im, lo jalan sama teman-teman lo yang jelek itu? Ya, Ki, biar jelek juga itu teman Boim, Ki. Iya, ya. Ya udah sana jalan. Ngomong lo, nanti keburu malam lagi. Oke, Ki. Emang Kong Boim yang paling ganteng dah. Yang kagak mau kalah ganteng sama Boim. Oke, my grandson. Wow. Keren tuh Ki bahasanya, Ki. Iya dong. Lo tahu nggak artinya? Grandong mau lewat. Hahaha. Makanya kalau sekolah bangkunya jadi makan. Ya udah ngomong lulu loh. Dari tadi bukannya jalan loh. Ya udah, Ki, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Motor gue diapain tuh? Suaranya kayak petir. Mana, Bang? Kagak datang-datang. Iya, lama juga ya, Met. Ini motor kenapa lagi nih? Mogok nih romannya nih motor nih. Iya. Motor pakai segala mogok lagi. Ini motor kenapa lagi? Pakai segala mogok lagi. Mana gue kagak ngerti mesin lagi. Mana mogoknya milih-milih lagi tempat yang serem. Mau telepon Bang Ridwan dulu dah. Nelpon, Met. Angkat, Bang. Halo, Im. Halo, Bang. Motor gue mogok ini. Mana gue kagak ngerti mesin lagi ini, Mah. Lu di mana, Bang? Cepetan kemari, Bang. Apaan sih lo? Ngomong pelan-pelan apa? Ya elah. Motor gua mogok ini, buruan kesini cepetan. Mogok? Mogok, Met? Waduh. Kacau nih urusannya nih. Di mana lo mogoknya? Di tempat yang kemarin, Bang. Yang kita mau lewat jalan pintas itu. Waduh, Met. Di jalan yang serem itu, Met. Waduh, mogoknya milih-milih lagi dia. Iya. Yaudah dulu cepetan kemari dah. Gue tungguin nih. Gue sendirian ini. Mana serem banget lagi tempat ini. Ya, bentar. Sana apa? Ya. Ayo udah dah. Ya, gagal ini mau urusannya. Ah. Ah, ini motor mogok milih-milih tempat lagi. Ah. Malam minggu udah lama gak ke rumah si Ahmad nih. Ada nggak ya? Ada. Assalamualaikum, Mat. Waalaikumsalam. Teng, kemana aja lu baru kelihatan? Gua habis dari gunung, Mat. Lah itu piaraan lu gimana? Piaraan? Piaraan yang mana, Mat? Beruk-beruk. Bisa aja lu, Mat. Mat. Tadi gua ngeliat cucu lu pakai Vespa siapa, Mat? Keren banget, Mat. Itu keramat, Teng. Disalonin sama cucu gua. Bagus kan? Iya, Mat. Bagus, Mat. Sayang, Teng, kalau nggak dirawat. Gua warisin ke cucu gua. Iya juga sih, Mat. Itu gue di depan, Mat. Lama banget lu. Gue muter dulu, Im. Habis jalan yang di sana ditutup. Lu bisa mogok, Im? Lah mana gua tahu, gua kagak ngerti mesin ini. Gua sela-sela kagak nyala. Ah, gua kagak tahu mesin lagi, Met. Lah sama, gua juga kagak ngerti mesin. Ini kali ini spionnya kotor kali nih. Udah, coba selah dulu, Bang. Bener nyalahnya. Capek gua, Met, ah. Ah, lu mah, Bang. Bloon bener jadi orang. Spion dilap apa ngaruhnya ke mesin? Iya, Met. Capek gua, Bang. Udah kita tinggal aja deh, yuk. Lu mau kasus sama ngkong gua? Ya juga ya, ngeri. Udah dorong, Met, dah. Udah, dorong dah. Ayo, dorong. Dorong, Met. Lu aja deh, Bang, yang dorong. Kagak kuat gua, berat ya. Badan gua kecil begini. Ayo dorong, ngomong mulu lu. Berdua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Jo? Si Boim kemana, Ki? Udah jalan tadi. Ya. Emangnya lo mau ikut? Ya kagak, Ki. Itu tadi motor lupa diisiin bensin. Waduh, bagaimana sih lo, Jo? Tadi abis dipakai muter-muter seharian. Kok gua dari tadi di sini gak ditanyain, Jo? Ki Ateng. Lama amat gak kelihatan. Kemana aja, Ki? Aduh, kamu Jo. Ya udah nggak apa-apa, Mat. Oh, masih sore, pom bensin juga masih banyak yang buka. Oh, iya. Itu Ki Ateng belum dibikinin kopi, Ki? Oh, gua lupa. Yaudah, Jo, sekalian Jo bikin kopi. Yah, gua lagi urusannya. Yang dari tadi baru sampai suruh bikinin kopi. Beruan ngedumel melulu. Iya, Ki. Lo galak amat sama cucu lo, Mat. Biasa itu, Teng. Terus si Boim itu mau kemana? Malam mingguan, kayak kita dulu masih muda. Bisa aja lo, Mat. Oh iya, Teng. Kemarin gue mau jajalin si Keramat. Malah diambekin. Ya maklum, Mat. Namanya juga udah tua. Dan lagi juga udah lama kagak lu pakai, Mat. Iya. Nah, kopinya udah dateng. Waduh. Ki, kopinya. Makasih, Jo. Minum ya, Ki. Iya, Jo. Saya mau ke dalam dulu. Di luar banyak nyamuk. Kayak perawan aja lo, Jo. Emang begitu orangnya, Teng. Ya udah, diminum, Teng, kopinya, Teng. Ya udah. Keburu adem. Iya, Mat. Enak juga ya, Mat, ya. Hah, lu mah Im. Gagal ini mah malam minggu. Ini Bang, enak gua, Bang. Udah, dorong aja napa? Ngomong mulu dari tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, kok mukanya mirip elu, Bang? Lah iya, Met. Itu Ki Ateng, temen nyengkong gua. Iya, kok mirip Bang Ridwan ya? Iya, kok mirip lu, Bang? Lah iya. Tumben lo, Im. Masih sore udah pulang aja lo. Mogok tadi, Ki, di jalan. Kan, Teng, bener kan yang gue bilang tadi? Iya, Mat. Ah, lo nggak jadi malam mingguan, Im? Lah mogok, Bang. Nah, bener. Lah bener apanya? Tadi Pak abis dipakai gue muter-muter, lupa diisiin bensin. Waduh, berarti tadi bukan rusak, Bang. Kehabisan bensin. Waduh. Kagak jelas kan, Bang? Iya, Met. Tapi ada satu permasalahan lagi nih, Bang. Apaan? Motornya Bang Met tinggal di sono. Waduh, Met. Motor gue hilang, Bang. Bang, tunggu, Bang. Perasaan teman-teman cucu lo boon bener, Mat.